Ah, nan pagi kini, jago ketentraman, ndak usah kito berbuat kegaduhan, datang kito ka bilik suara, kito piliah jo ati nurani. Bapantun ambo ciek buliah? Urang Riau pai ka Polak, singgah ka tampek, singgah ka batu lipek kain. Kok lai ado nan di awak, manga ka dipiliah urang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا. Segala puji hanya kita limpahkan kepada Allah yang telah menghidupkan kita pagi ini. Ba'dama amatana, setelah kita dimatikannya tadi malam. Itu sudah berlaku kepada kita sepanjang usia kita masing-masing. Saya dimatikan malam, termasuk tadi malam, baitu bagolek di kasua di Hotel Hasanah, langsung mati. Ya kan? Jadi, kalau apak batanyo, jam bara Ustaz lalok malam? Kalau tahu jo, jo ari itu alun lalok tu. Itu sudah berlaku kepada saya 72 tahun. Mati malam, iduik pagi. Yang akan kita cermati apa? Wa ilaihin nusyur. Akhirnya semua kita kembali kepada Allah. Urang Riau ndak ado nak baliak ka Riau lai sudah tu. Urang Padang ndak ado nak baliak ka Padang. Ada ndak pamilih bapak, biar kaya, biar miskin, biar pejabat, biar siapa saja, pulangnyo sudah mati tu sakali satahun lai doh? Baa kabun sawit awak je lai doh? Ndak ada, Pak. Jadi jelas dunia ini sementara. Ambo dibawa urang mangaji ka Jawa Timur, Pak. Ado jambatan panjang sini mahubuangan jo Madura. Mungkin urang sabagian ndak tahu, urang pai malancong, yo, turunnyo di jambatan tu. Ka bafoto, ndak buliah di polisi. Ndak ada rest area. Bara na panjang jambatan, hanyo tampek lalu. Biar orang kaya, biar orang miskin, biar ustad, biar orang awam, wa ilaihin nusyur, akan kembali kepada Allah. Untuk kembali kepada Allah, inilah kita tanya diri kita masing-masing, sudah seberapa banyak persiapan untuk kembali? Ya kan? Sadang di dunia ko sajo jelimet awak baretong, Pak. Anak ambo 11. Baiko baa ko caronyo, lai ndak bacakaknyo pakaro warisan. Kemudian apo nan ka ambo untuakan untuak inyo? Kita rencanakan secara matang, hanya itu urusan dunia. Begitu juga calon-calon yang akan pilkada ini. Berapa persiapannya, Pak? Iya kan? Berapa? Pencitraan, mambuek baliho, kampanye, macam-macam, Pak. Nah, apalagi untuk akhirat yang kita akan selamanya di sana. Ndak akan kembali ke Riau lagi. Ah, pertanyaannya, sudah berapa persiapan kita? Karena apa? Wa ilaihin nusyur. Kita akan kembali kepada Allah. Jadi, ambo tu ko datang jo diundang urang ko, Pak. Nasihat manasihati. Bukan ambo nan terpandai, ndak, Pak. Dalam ayat kan, "Watawasau bil haq, Watawasau bis sabr, kana manganan awak. Ambo kalau lupo, Pak, buliah jamaah manganan. Ado lo ustad kini, Pak, nyo bacaramah, ko indak kapalo ko kan indak aurat ko. Pilih manakah indak bakupiah ustad bacaramah? Indak, Pak, paralu diingatkan tu. Pak Ustad, pakailah topi, nak bawibawa saketek. Iya kan? Ini bapak-bapak. Itu nasihat namanya. Jadi kalau nasihat disampaikan orang, siapapun kita harus terima. Yang kita hormati Bapak Pengurus Masjid Al-Furqan beserta seluruh jajaran, Bapak Ibu yang hadir meramaikan masjid subuh ini, kebetulan kerja Allah hari ini, tanpa diundang, tanpa konsensus sebelumnya, Ustadz Ristawardi nan viral ko, nyo patamuan jamaah Al-Furqan. Itu kahandak Allah. Didahului dengan apa? Beliau, Pak calon bupati, Pak Haji Halim, pai kampanye ka Singingi. Rupo sinan ado lo Indaruang. Ambo salamo ko tahu Indaruang di Padang, Pak. Rupo ado. Nampak foto ambo, baliau tanyo ka jamaah. Acara ustad ko sigonyo baiko malam. Baliau turuiklah ambo, ambo lalok di musala, Pak. Nyo jagoan ambo di Pak Abbas. Buya, ado tamu datang. Kironyo Pak Halim yang telah kerap kali pengajian-pengajian yang lalu bertemu dengan saya di Masjid Dagang, di musala lain. Kironyo liau masih sarupo dahulu jo baru. Ya kan? Bisa bisuak awak ditoluak pagi, Buya. Ha. Kecek ambo sambia manyilam minum aia, sambia badiang nasi masak. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Ha, iya kan? Sasuai ruweh jo buku, saukua batuang ka janjang. Mah batamu kito pagi ko, ha. Lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu? Tapi nanti mati juo caliak lah. Ya kan? Iyo ndak? Iyo. Apalagi jabatan. Ibu-ibu yang terhormat, curito kito pagi ko, Pak Ustaz. Tapi itu ya. Setiap akan ada pemilihan kepala daerah, di ma se di muko bumi ko, ado fitnah dan adu domba. Itu nan ka kito jauahan di Kuantan Singingi ko. Nan kito ndak ka bisa disaragamkan, Pak. Samo jo alu kinci, iko ko milih iko, iko ko milih itu. Iyo apo ndak? Ndak bisa disaragamkan. Itulah manusia. Dan itu namanya demokrasi. Jadi sesuai jo peraturan, bara partai pengusung, ado di daerah nan calon ko limo, Pak. Limo pasang. Ado nan anam. Ado nan lago kambiang, sajo baduo sajo. Nah, itu. Sumatera Barat untuk milih gubernur kini, Pak, tu duo sajo. Incumbent ciek, nan baru ciek. Lago kambiang namonyo. Baduo sajo, ndak ado nan lain. Nah, yang kita jaga bagaimana negeri kita ini stabil. Terpilih pemimpin definitif, kita doakan kalau beliau sudah terpilih, dan kita doakan supaya beliau terpilih, mudah-mudahan dapat melapangkan rakyat yang banyak ini. Hanya itu yang bisa kita minta kepada Allah. Kemudian, ya kan, siapapun yang jadi bupati nanti, ya kan? Nah, para jamaah, beliau harus maniru Nabi Yusuf. Jan ditiru Firaun. Ya kan? Ha. Baa Nabi Yusuf tu, Pak Ustaz? Beliau masuk penjaro dulu, sudah tu jadi rajo. Ah, kabanyakan kini urang ndak jadi rajo dulu, tu sudah masuk penjaro. Ya kan? Ah, itu. Ha, itu kini nan banyak terjadi, Pak. Itu namonyo samo jo kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Lai mangarati, Pak, bahaso ambo tu? Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggo, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Kalau awak lah gaek lo masuak tansi tu, kanai 20 tahun. Mungkin mati se di dalam lai. Iyo apo ndak? Ha, ini yang perlu hati-hati. Nah, bagi kito masyarakat nan ka mamiliah, ndak paralu lo kito mamaso kawan harus samo jo awak. Mampangaruahi buliah. Kalau inyo ndak amuah, ndak jadi masalah. Atau mangko calon-calon tu mambuek baliho ko ambo aja. Ado nan galak se siang malam foto balihonyo tu. Ujan arinyo galak jo, paneh galak jo. Caliaklah, iyo ndak? Nah, itu. Ha, Pak. Ado jo baliho nan sadang galak ko lah tatungkuik dek angin, nyo padia se dek urang. Ndak nyo tagakan urang baliak tu. Sabananyo kalau ditagakan tu, dikabekan tagok-tagok baliak, bapahalo awak. Manolong lah. Ya kan? Ha. Jadi, kerap kali terjadi hasud dan fitnah. Apa bahaya fitnah? Fitnah tu bisa babaliak ka awak. Jadi, bagaimana dalam situasi kampanye, calon-calon ko jo tim suksesnyo, guluang kambangan lapiak awak, jan diguluang lapiak urang. Tarangi lampu awak supayo nak bacayo, jan dipadamkan lampu urang. Mamadam lampu urang tu nan salah. Biar sajalah kita berkompetisi dengan sehat. Pak, apak picayo ndak? Kan awak Islam sado kan? Urang nan ka jadi bupati Kuantan Singingi ko lah tasurek di Lauhul Mahfuz. Kini ko ah. Sia nan ka manang, sia nan ka jadi bupati, lah tasurek di buku gadang Allah, kitab Lauhul. Urang-urang calon nan batigo ko, inyo mangaja takdir ko nyo lai. Sia nan ka ditakdirkan dari tigo calon tu. Nah, itu tu nan tak tahu awak. Sia nan ka jadi bupati, lah ado kini tu di Lauhul Mahfuz. Nah, jadi kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, Allah sudah menentukan siapa yang akan jadi pemimpin. Kita hanya mengejar takdir. Nah, tapi kita doakan, dari di antaro nan baiak tu, tentu ado nan paliang baiak. Nan sabaiak Nabi ndak ado doh. Nabi tu rasul. Sagalo nan ka nyo jalankan, programnyo tunggu kaba dari Allah. Kalau di awak kadang-kadang ni buek-buek sajo, Pak. Sia nan tak ado maupek ka Pak Jokowi, Pak? Cubolah Pak baco media sosial Pak tu. Urang Sumatera Barat ndak ado maupek ka Pak Jokowi doh, Pak. Karano ndak ado nan ka nyo sesali, sabab inyo ndak sato mamiliah. Ndak ado. Nan partamo, urang Sumatera Barat ndak mamiliah. Nan kaduo, nan dipiliah urang Pak Prabowo sari tu. Tapi kalah Pak Prabowo. Manang Pak Jokowi. Ah, Pak Prabowo ko santiang lo nyo pakai pantun Datuak Dalu. Tagalicik ka ulu, tagalompang ka dodak, kalau lah sompik pek itu, oliah pek enyak. Ah, dapeknyo jadi Menteri Pertahanan. Ah, itu, Bapak-bapak. Jadi dalam politik, Pak, biaso se awak jadi tupainyo. Jan takuik lo, Pak, lah. Nan tak buliah jadi tupai tu kalau ulama. Dalam politik bisa jadi tupai. Di ma karambia tu nan ka babuah, ka sinan nak malompek. Kan banyak urang kalah di PAN, ah, pindah ka Nasdem. Ha. Nasdem tu santiang lo nyo anjuangan Anies. Ya kan? Baitu Anies kalah, hanyo babaliak ka nan manang baliak. Acu itu politik ko, Pak. Di ma karambia nan ka babuah, ka inyo malompek. Tu ilimu tupai namonyo. Apakailah ndak ado. Ya kan? Ndak badoso ka awak tu, ndak. Picayo ndak, Pak? Urang bapartai ko mamparjuangkan agamo. Ambo ndak, Pak. Mamparjuangkan baa supayo nyo dapek jadi ketua partai, jadi ketua nagari, jadi, ya, itu nan nyo parjuangan, Pak. Ya kan? Ha. Salamo ko urang banyak mamuji partai itu, partai itu. Ha, tu nyo lah pacah lah. Ya kan? Ha, ini, Pak. Inilah partai. Jadi, partai itu bukan untuk memperjuangkan agama. Makonyo kito urang agamo, jan dipangaruhi dek urang partai. Ya kan? Urang partai mintak nasihat ka awak diagiah. Supayo luruih jalannyo mancalon tu. Ya kan? Luruih jalannyo, ndak manapuah jalan yang salah. Tim sukses baitu juo. Kalau di Sumatera Barat, Pak, nan acok sukses ko tim sukses tu, Pak. Nan calon ko banyak rugi. Induak samang ambo, Pak. Ko di Sumatera Barat, ambo ndak di siko nan bacurito, ndak. Induak samang ambo dulu Direktur Utama PT Semen Padang, Pak Endang Irzal namonyo. Mancalon jadi gubernur. Jabatannyo di Semen Padang satahun baru. Kok baitu, Bapak Endang? Ya kan? Ndak sato Apak iko dulu doh. Abihan dulu jabatan direktur utama ko 5 tahun nan ka tibo. Nah. Urang Payokumbuah jo urang 50 Kota manyuruah ambo maju, Pak Buya. Sumatera Barat ndak Payokumbuah jo 50 Kota sajo, Pak. Nan paliang laweh Sumatera Barat ko Solok Selatan jo Dharmasraya se. Di Dharmasraya tu duo urang tingga sinan. Nan partamo Uda, nan kaduo Mas. Bara banyak urang trans sinan. Ya kan? Atau ko Dharmasraya namonyo. Ado sinan Uda, ado Mas. Ini bapak-bapak. Akhirnyo yo kalah baliau. Baitu baliau kalah, tim sukses tu ilang di posko tu tadi ko. Ilang, Pak. Ndak ciek je nyo tinggal. Bara abih pitih. Kalau di ambo ndak tangguang banyaknyo tu. Mungkin salamo karajo ndak ka taungguan ambo pitih sabanyak tu. Bara? 15 miliar. Kok dibalian ka bawang, bara kilo tu, Pak. Jadi, kito doakan sajo calon-calon ko sehat. Ya kan? Berjuang karena Allah. Jangan melakukan yang dilarang Allah untuk dapat jabatan. Nan kaduo, doa kito untuk beliau, beliau sehat hendaknyo. Pemimpin kalau ndak sehat, rancak doh, Pak. Iya kan? Ah, jan sampai beliau kuruih. Ndak rancak urang kuruih ko pakai jas doh, Pak. Bantuak patuang tu bantuaknyo. Caliak Pak Prabowo kini pakai jas, tambah gagahnyo kan? Walaupun umuanyo lah 73. Ha. Mudah-mudahan ibu-ibu jo apak-apak nan datang pagi kini diberkahi oleh Allah. Iya kan? Ha. Calon-calon kito diberi kesehatan oleh Allah. Biar beliau berjuang dengan sehat, mudah-mudahan siapa yang ditakdirkan oleh Allah jadi bupati, itulah dia. Ke depan siapa saja orangnya, walaupun ndak kita pilih, dia dapat ditakdirkan Allah, itulah bupati awak. Kini buliah kito kampanye babeda pandapat, lah tapiliah bupati, itulah bupati awak. Ya kan? Ha, itu bupati awak. Ah, cuma dek kito ka bapisah, ambo, tapi insya Allah kalau ambo iduik, ambo diundang dek masyarakat awak baliak kamari, tanggal 21 jo tanggal 22. Kok lah iduik ambo tu, yo, Pak? Sabab umua ambo lah 72. Batamu awak baliak. Ah, nan pagi kini, jago ketentraman, ndak usah kito berbuat kegaduhan, datang kito ka bilik suara, kito piliah jo ati nurani. Bapantun ambo ciek buliah? Urang Riau pai ka Polak, singgah ka tampek, singgah ka batu lipek kain. Kok lai ado nan di awak, manga ka dipiliah urang lain. Nah, itu sajo. Ya kan? Ha, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.